July 2022. Country people, una good evening. Gbenga Gemirion Chioma don carry tori come your doorstep for Zisa 96.1 FM, Owerri, Imo State, Nigeria. Na the headlines be this. Jolly don dey as Ohanaeze Ndị Igbo don chook mouth for the matter wey concern APC. Ozisa FM don collect award of honour. Bakers don stop to dey produce bread o because of the cost of things. Nollywood actress Ruth Kadri don welcome another pikin with im husband. Russia dem don start to dey pump gas give Europe after dem bin talk say dem go stop am. Kelechi Chimezie, wey be player of Gombe United, yarn say if him get any offer from any club wey dey Europe, him go take am sharp sharp. No forget say to join us online on everything wey we dey do, even this story now, make you log to www.ozisaradio.com, or you join us live for our Facebook page at Ozisa 96.1 FM, or for our YouTube channel, Ozisa 96.1 FM TV, for Instagram, Ozisa 96.1 FM TV. Oya, carry your radio near your body, make I yarn you the tori full time. Jolly don dey for Ozisa FM family o, as the Owerri branch of Amaozari Progressive Union, Mbama Isiala Mbano LGA for Imo State o, don give the management of Ozisa 96.1 FM and the staff the Ogbenga Award of Honour. Na their union representative, wey be Comrade Kings Love Ike, carry the award show yesterday o. According to him so, him talk say the union give the station the award because of their work wey dem dey do, say dem dey do their job very very well o. Come still add say dem don name Ozisa the best radio station o of the year o. Their oga patapata for Ozisa FM, wey be Reverend Father Ray Nzerogu, come take the union o, come promise say Ozisa FM go do better o, say him dey happy as people dey appreciate the good work wey Ozisa people dey do. Board of Directors, Management and Staff of Alvana Microfinance Bank Limited, wey dey for Alvan Ikoku Federal College of Education, Owerri, don congratulate their chairman of the bank o, and the provost of the college, wey be Dr. Dan Anyanwu, as him don finish im tenure for office o. For the statement so wey the secretary to the board release give tori people, Mrs. Fidelia Chigbo, she talk say the whole staff dey happy as the man carry out im job well well o. She talk say everybody dey proud of the man, come add say na good leader him be. She add say the man collect plenty award as him dey comot for office o, say na better thing be that o. She come finally add say God go bless the man o, anywhere wey him find himself. Apex Igbo Socio-Cultural Organization, aka Ohanaeze Ndị Igbo, don chook mouth for the matter wey concern the fake bishop o, wey APC bring out yesterday to use introduce their presidential running mate o for Bola Tinubu. This one happen yesterday for Abuja for the APC gathering. The man name na Kashim Shettima. This matter, even Christian Association of Nigeria, CAN, don chook mouth for the matter o. CAN talk say these bishops wey APC gather na fake bishops o. Catholic Church still talk say dem no sabi those bishops so. Tori yarn say because people no gree for the Muslim Muslim ticket wey APC dey do now, na that one go make dem bring out people wey be fake bishop o. Ahead ahead for the same matter o, wey concern APC so. Tori talk say as dem hire fake bishop, dem be talk say dem go give dem 100,000 each person. But for the interview wey tori people do one o, im talk say dem dey work for motor park before APC go carry dem come. Dem be agree say after this job, dem go give dem 100,000. But wetin dem give am na 40,000. Na why im talk say this one no good at all at all o. Joint Admission and Matriculation Examination don talk today say dem no go ever accept the A-level result wey National Business and Technical Education Board dey give dem for candidates wey wan enter direct to universities. Na the registrar for JAMB, wey be Professor Ishaq Oludayi, yarn this one today give tori people for the 2022 policy meeting wey still dey go on for Abuja o. Dem still talk say the problem wey dem dey face for the board wey conduct the 2022 UTME, the examination, na examination malpractice, impersonation, mass cheating and plenty other things. For our business story, bakers wey dey under Premium Bread Makers Association of Nigeria don talk say dem get plans of shutting down product o, say dem no go dey do again, and e go start today today. This one come out for the statement wey their president sign, Emmanuel Onora. Im talk say dem dey face many challenges wey include the high price of fuel and diesel, price of baking materials don go up o. Dem come still talk say dem need help from authorities. Come add say bakers dey run their pocket dry now, say dem no get shishi to do the business again, na why dem wan shut down. Ahead ahead for entertainment tori, Nollywood actress wey her name na Ruth Kadri Ezerika don welcome her second pikin with her husband. She post the news for her Instagram account today for early momo. She talk say the name of the pikin na Emeralda Chizaram Ezerika. She talk say she born the pikin yesterday. Country people remember say she be born her first pikin for 2019 with her husband o, wey the name na Rain Ezerika. Plenty celebrities don dey wish her well for this one so. For our foreign tori, Russia don start to dey pump gas give Europe through their biggest pipeline after warning say dem go fit stop anytime soon. Yesterday, the European Commission tell countries to cut gas by 15% over the next 7 months. Dem no gree for this one o. No forget say last year, Russia supply 40% gas to Europe then. Finally, for our sports story, Kelechi Chimezie, wey be the centre back player for Gombe United, don talk say if him get any offer from any club wey dey Europe, him go like am well well o. Him come talk say him get plans to leave him club, join club side for Europe. Him talk this one for interview wey he do with tori people yesterday o. He come still talk say him don try as a footballer for Gombe United. Say if him get any offer sharp sharp, no matter the amount, him go jump am well well. Country people, na the tori be this for today. Na so we see am for today update. No forget say no country dey fit grow where wahala and fight dey. Make we give peace chance dey enter body. Person wey write the tori today, wey be the 21st of July 2022, na Chinwendu Efegade. Na me be Mary Young Chioma wey carry the tori come your doorstep. Una well done o.